على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ihi sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Ass-agi, بإذن الله تعالى, bima annana nemyager-d deg ugraw-agi n lxir, deg lǧameɛ n uxxam n Ṛebbi عز وجل. Donc, mebla ccek, nessen akk tasuret n Lfatiḥa. وعليكم السلام. Nessen akk tasuret n Lfatiḥa, yeqqar-itt yal amdan, yeqqar-itt yal amẓallu, 17 iberdan deg wass. Donc, amdan yettẓallan, yeqqar-d 17 n tikkal deg wass suret Lfatiḥa, sin iberdan f ṣṣbeḥ, rebɛa iberdan f ṭṭhur, donc atni d setta, f lɛaṣer rnu-yas rebɛa, donc atni d 10, ɣef lmeɣreb rnu-yas tlata, anti 13, ɣef lɛica rnu-yas rebɛa, anti 17. Mebla ccfeɛ d lewtar, lefjer, sunan rawatib. Tigad-agi-ines yiweṭ rcus. Tagini, klasin-tt lfuqaha من أركان الصلاة. Tekcem deg les devoirs n tẓallit. Ula deg imedyaten n teqbaylit, at zik qqaren-as am lḥemdu di tẓallit. Termu tesɛa azal meqqer. Am lḥemdu di tẓallit. Donc, surat Lfatiḥa ɣer tẓallit. لا صلاة بدون سورة الفاتحة. Meɛna d leqlil n wid yettẓallan i yessnen d acu d surat Lfatiḥa, d acu d azal-is d'abord, acu ssebba n nuzul-ines, d acu la différence gar-as akked tsurat nniḍen di Lqur'an, i wacu i d-tusa d tamezwarut di lmuṣḥaf, ur d-tusi ara d tis snat neɣ d tayeḍ, d acu i d setta neɣ sebɛa layat-nni yellan deg-s. Ad nsiyi ad d-nessefruri, بإذن الله تعالى, kra deg-s. بسم الله الرحمن الرحيم. Lbesmala-agi d lkaci officiel. D lkaci officiel. Ṛebbi عز وجل yebder-aɣ-d tamsalt n Sidna Suleyman عليه السلام, asmi s-yekteb, neɣ asmi s-yura tabrat i tgeldit yellan di Lyaman i lweqt-is, Malikat Saba i s-qqaren, yexdem-as lkaci officiel, بسم الله الرحمن الرحيم. Teɣra-tt-id, وإنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Tagi d laya di Lqur'an, yebder-aɣ-tt-id Ṛebbi عز وجل ɣef Sidna Suleyman, d acu d azal n lbesmala. Donc, بسم الله الرحمن الرحيم, c'est pas de n'importe quoi. بسم الله الرحمن الرحيم, amdan iṣeḥḥan, yessnen, yeɛni akken qqaren nnfeɛ-is, d win ara tt-id-yeqqaren à chaque fois, mačči kan di tẓallit. Ad tt-id-yeqqar ama iɛedda ad yečč, ama iɛedda ad yexdem, ama iɛedda ad yerkeb ɣef tkeṛṛust-is, ama iɛedda ad yekcem ar uxxam-is, mi iɛedda ad yekcem ar tḥanut, mi d-iṣudd, et cetera. Ur tettaṭṭaf ara lweqt. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نظرا لأهميتها في الدين. Ulac tasuret di Lqur'an ur yebdin ara d lkaci officiel. Ala tasuret n ttuba, yiwwas ad d-nemmeslay ayɣer. Donc, بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. Teddukel. Tura ad tt-id-naf. Lbasmala-agi tɛawed-d akk tefruri-d di surat Lfatiḥa. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. D acu d amgarad gar Allah akked Ṛebb? D acu d amgarad deg-sen? Mi ara d-iniɣ Allah, amru kan, yeɛni, tella l'amana lɛilmiya, même si ntraduit-id neɣ nexdem-as tasuqqilt ɣer tutlayin nniḍen, ɣer lluɣat nniḍen, ad d-naf isem-is Allah. Di teqbaylit, di taɛrabt, di tefransist, di teglizit, di tutlayt i k-yehwan, isem-is Allah. Allah d yiwet n ṣṣifa n uluhiyya n Ṛebbi سبحانه وتعالى, yettjira s-yes Ṛebbi عز وجل ddunit. Yesɛa ṣṣifa nniḍen n Ṛebbi عز وجل, isem-is ṛṛububiyya. D yiwen wudem nniḍen, nezmer ad d-nini xas cwiya. Ṛebbi, di la langue arabe, yeǧuz ad t-id-tiniḍ ɣef wayen nniḍen, c'est pas obligé ɣef Ṛebbi عز وجل. Zemreɣ ad d-iniɣ رب هذه الطاولة. S teqbaylit neqqar-as bab n ṭṭabla-agi. bab ufurnu-ihin, bab texzant-agi n lmaṣaḥif, bab, Ṛṛebb i s-qqaren di taɛrabt. Mais Allah ur iǧuz ara, ur zmireɣ ara ad fkeɣ ṣṣifa-yagi neɣ i n'importe qui, sauf bab igenwan. Lḥemdu lillahi Ṛebbi lɛalamin. Lḥemdu, bnadem ara yebdun taẓallit, am wakken ara d-tiniḍ asnummer s teqbaylit neɣ acekker. Acekker-agi nezmer, ur yesɛi ara, ur ẓẓay ara am lḥemdu. Acekker, zemreɣ ad cekkreɣ wagi. Yinviti-yi-d ar lǧameɛ-agi, ixdem-iyi-d ttawil, ad t-cekkreɣ, ad s-iniɣ tanemmirt-ik s teqbaylit. Cukran jazilan s taɛrabt, merci beaucoup s trumit, thank you s tegnizit. Meɛna, bac ad s-iniɣ lak lḥemd, ur zmireɣ ara ad as-iniɣ lak lḥemd akken yebɣu ixdem-iyi lxir. Parce que lḥemd-nni teɛna kan yiwen, isem-is Ṛebbi ɛezza wa jalla. Lḥemd yettma ableɣ min ccukr, d asnummer di kulci. Ma gerrzeɣ lḥemdullah, ma ur gerrzeɣ ara lḥemdullah. Qqaren-as: لا يحمد على مكروه سواه. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-aɣ-id: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير. Acu yebɣa ad d-yini? إن أصابه سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابه ضراء صبر فكان خيرا له. D lxir akk ideg yella umdan ineslem. Deg lxir ar lxir. Même si yettɛeddi-d di ddiq, même si yettɛeddi-d di leḥris, ad yeḥmed Ṛebbi. Parce que d dders, parce que d l'école, parce que atan yettformi-t-id Ṛebbi ɛezza wa jalla bac ad t-id-ikellef s yiwet lmahemma irfed-itt umdan deg wass-nni amezwaru. Ur nesɛi ara lecɣal. Irfed-itt, yerfed lmewqif n umdan. Yenna-d fell-as Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. Amdan yerfed la responsabilité. Deg wasmi i t-id-ixleq Ṛebbi, yerfed lmewqif, comme quoi yezmer i lmes'uliya, donc yerfed lmes'uliya. À chacun anda t-yessers Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wa di lǧameɛ, wa di lakul, wa d aqerruy ɣef taddart, wa di l'hôpital, wa d transporteur, et cetera. Chacun yesɛa ddeɛwa-ines, yesɛa amur-is n ddeɛwa, ilaq ad t-yexdem. Tagi d lmes'uliya. Ilaq ad tt-yexdem. Yesɛa une partie, la responsabilité-ines ilaq ad tt-yexdem anda yebɣu yili. Uma tettunefk-aɣ tegnit ad d-nessefruri amek zeɛma, ad d-nessefhem amek zeɛma amdan yezmer ad yexdem ddeɛwa-ines, ma yehwa-yas ula s agugam, agugam yezmer ad yexdem ddeɛwa, agugam. C'est pas obligé ad xedmeɣ zzhir. Non. Zemreɣ ad xedmeɣ s tsusmi. Sayyidina Ɛumar radiyallahu anhu yenna-yak: ادعوا إلى الله وأنتم صامتون. Xedmet tiɣri ɣur Sidi Ṛebbi s tsusmi. Amek zeɛma s tsusmi? I Sidna Ɛumar, i s-nnan imeddukal-is i lweqt-nni, yenna-yas: بأخلاقكم, s la personnalité-nwen ay inselmen. Donc, même ifelsafiyen iɣerbiyen, les philosophes, les psychologues, yenna-yak: ur ḥwaǧeɣ ara ad d-tmeslayeḍ ɣef ddin-ik, bɣiɣ ad t-waliɣ deg-k. Ineslem yesɛa ccexṣiyya lislamiyya-ines, ذات المبادئ العليا. Ur yettaker ara, ur yeskiddib ara, ur ixeddeɛ ara, ur yettrafiki ara, ur yessexṣar ara awal, ur iḥeqqer ara, ur yetɛedday ara ɣef lḥermat n wiyaḍ, ur itett ara lḥaquq n wiyaḍ, et cetera, et cetera. Tigad-agi akk, c'est un code de la route. C'est un code de la route. Qanun lmurur. Ixdem-ak-d Ṛebbi aḥdid, dagi 50 à l'heure, dagi 60 à l'heure, dagi maɛlic, dagi ḥader iman-ik, dagi sens interdit. Ixdem-aɣ-d Ṛebbi ɛezza wa jalla, yefka-yaɣ-d tout un programme s wacu ara yelḥu bnadem. Amdan i d-iṣenɛen, par exemple, takeṛṛust. Tprogrammi tkeṛṛust-nni, neɣ xaṭi? Tprogrammi, tesɛa acḥal i ilaq ad tlimiti la vitesse-ines, la tôle-ines, tezdeg-ines, ur ẓriɣ ara, aṭas n leḥwayeǧ. Iprogrammi-tt win i tt-id-iṣenɛen akken, yeɣra-tt recto verso. Wa k-id-yefka un plan, amek ad tt-tesselḥuḍ. Un cahier de charge, amek ad tt-tesselḥuḍ. Ma ad tt-id-taɣeḍ, ad k-yini, voilà. Tzemreḍ ad txedmeḍ s aya, tezmer ad k-tessiweḍ ar Tunes, tezmer ad k-tessiweḍ kan sagi ar Tizi Wezzu, yezmer xaṭi, dagi kan i taddart, ilaq lmatricule, ilaq akka, ilaq akka, ilaq akka. La même chose. Amdan, kif kif. Ṛebbi sebḥanu asmi i ɣ-d-ixleq, ur ɣ-d-ixliq ara d lmehm. Yefka-yaɣ-d code de la route. Yefka-yaɣ-d asaḍuf n ubrid. Nek lḥut fell-as. Amek i s-isemma Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella akked Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-yas ssabil, iddisini-d abrid i ṣṣaḥaba رضي الله عنهم. Yeɣra-yasen-d laya i d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jella di Lqur'an: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Akka yeqqar Ṛebbi ɛezza wa jella: d wagi ay d abrid-iw, ḍefret-t. Ayen yerran akka n wanka, ولا تتبعوا السبل, acu ara wen-yeḍrun? فتفرق بكم عن سبيله. Ad temgaradem, ad wen-ɛerqen iberdan. Amdan ma ɛerqen-as iberdan, dayen. Di la psychologie, qqaren-as mbeɛd الهروب من الواقع. La plupart du temps, yettruḥu ɣer lintiḥar. Ticki ɛerqen-as iberdan. Meɛna Ṛebbi sebḥanu yexdem-ak-d, yefka-yak-d un cahier de charge bac ur tettawḍeḍ ara à l'étape yecban tagi. Iqeɛɛed-ak-d akk, iqeɛɛed-ak-d akk ccɣel Ṛebbi ɛezza wa jella. Yegra-d kan ad tfetḥeḍ iẓri-k ad twaliḍ, parce que disponible à tout le monde. Mačči am ineṣraniyen d udayen gar riǧal ddin-nsen kan i teddawar tektabt. Non! Xaṭi, nekkni n'importe lequel, deg ugrud n 4 snin, 5 snin, alamma d amɣar n 70, 80 sna. Disponible, kcem-d ar lǧameɛ, ad tektabt Lqur'an. Ssira Nabawiyya, d repère. Maɛlic, ad nkemmel tura tigad-agi-nni akk, ddurus u lɛiber, nezmer ad nefhem d acu d ammud neɣ le rôle n umdan di ddunit, ineslem beɛda, ɛla wajh lxuṣuṣ. Ṛebbi ɛezza wa jella yesselḥaw ddunit-agi-nni ṣṣifet ṛṛububiyya, mačči ṣṣifet luluhiyya. Lqur'an yessefhem-aɣ-d annect-agi. Di surat Lfatiḥa, am lukan nqeɛɛed bien tamuɣli deg-s, ṣṣaḥaba-nni n zik, yeḥfeḍ surat Lbaqara, yexdem lweɛda. Yezla aɛejmi neɣ d azger. Ama mačči yeḥfeḍ-itt. Leḥfaḍa, ɛamayen ad tjemɛeḍ 60 ḥizb di tmeɛbert, par exemple. Di lǧameɛ, zeɛma ad teḥfeḍ di 5 snin, 4 snin, teḥfeḍ 60 ḥizb, comme rien du tout. Win iḥerṣen bien iman-is, yesɛa la volonté teqwa, iḍeḥḥa s kulci fi dra Lqur'an, 7 cchur, 6 cchur, tijmel. Mais mačči d win yettraǧu-k taḥaddi nniḍen. Est-ce que Lqur'an-agi la di la personnalité-inek neɣ xaṭi? هل هو جزء من شخصيتك أيها المسلم؟ Ɛica رضي الله عنها tenna-yaɣ-d: "Ba inselmen, win yesɛan Muḥemmed صلى الله عليه وسلم d repère-ines, قرآن يمشي." D acu-t Rasulullah? D Lqur'an ileḥḥu deg ubrid. Voilà. Nekkni nesɛa zzher. Ṛebbi ɛezza wa jella yettjiri ddunit biṣifet ṛṛububiyya, mačči biṣifet luluhiyya. Yenna-yaɣ-id Lqur'an: "ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة." Amer ukan Ṛebbi sebḥanu xiṭ ɛla ḥsab ṣṣifet luluhiyya, ṣṣifet-is d lilah, ad k-iqqar ad ken-snegreɣ ɣef iẓuran. Ferɛun, ucaylellah, yexdem yal menker. Iceggeɛ-as-d Ṛebbi sebḥanu sin lanbiya. تسع آيات بينات. Awi-d kan ad yerr aḍar. Awi-d kan ad yuɣal ar ubrid n Ṛebbi. Asmi yewweḍ, yenna-yas: "Nekk d lilah-nwen." Yenna-yas Ṛebbi: "Yekfa lfilm-ik." Yenna-yas: "أنا ربكم الأعلى." Maɛlic, ربكم di la langue arabe meqbul. D lqudusiyya, nesɛa nekkni s yinselmen, bon, di la langue arabe tesɛa yiwen n leqder akka gar ɣur-neɣ, tesɛa une spécialité akkagi. Parce que d lluɣa i d-yenzel Lqur'an, et cetera, d lluɣa i yettwakteb ddin, irkelli, umbeɛd nexdem-as, mais académien, c'est autre chose. Mais Allah ad iqqim d Allah. Ur tezmireḍ ad t-traduiḍ, ur tezmireḍ ad t-tessefhem. Yenna-yasen: "Ihi d nekk i d ilah-nwen, ma ɛlimtu lakum min ilahin ɣayri." Ṛebbi subḥanahu, dagi yekfa lfilm-ik a mmi. Donc, l'uluhiyya n Ṛebbi subḥanahu. Axaṭer Lqur'an ak-d-iqqar, amer ukan i k-ttḥasabeɣ ṣṣifet n l'uluhiyya, wellah ma teqqimeḍ di ddunit, parce que ttalaseɣ. Acḥal n lxedɛa i iḍerrun di ddunit, acḥal n lǧehl i iḍerrun di ddunit, acḥal n lmenker i iḍerrun di ddunit. Wid issefsaden akter n wid ittweqqamen, i yettqeɛɛiden, i yettṣelliḥen. Wagi d lwaqiɛ. Le vice-agi-nni ikcem-aɣ-d ula nekkni ar yinselmen. Ikcem-aɣ-d ar yinselmen, ntɛellem takerḍa, ntɛellem ttaɛdiya, ntɛellem lekdeb, akk ticiṭṭant, aɛadani Llah wa iyyakum, nerfed-itt. Akk taktabt n Yiblis, nerfed-itt-id, nṭebbeq-itt di ddunit-nneɣ, illa ma raḥima Ṛebbi. Ḥala wid ur yesteɛmen ara, xaṭi llan lmumnin, llan ahl Allah wa xaṣṣatuh, llan ṣṣaliḥin, un grand respect. Ttwaɛayaren, msakit, ttwaḥeqren, muhemmacin, un peu partout dans le monde. Anda teddiḍ, anda msakit, d lqilla, wa Lqur'an ibeccer-iten-id, ila-k toujours wigi dagi, neɣ la minorité, ciṭuḥ deg-sen, ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. Ciṭuḥ deg-sen i yellan, maɛlic. Ay arezg-nwen ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Mi ara d-neqqar ɣef la grande majorité, aniɣer tewweḍ? Ṛebbi subḥanahu yeqqar Ṛebbi lɛalamin. D Ṛebbi n ddunit-agi irkelli, d wayen yellan deg-s. Ṛṛeḥman ṛṛaḥim, attan di surat, di lbesmala jbeddir, ak-yeqqar Ṛṛeḥman, d yiwet n ṣṣifa n ṛṛeḥma, yeḍla-tt-id Ṛebbi ɛezza wa jella, yeḍla-tt-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, di ddunit-agi yesfayda deg-s yineslem, uday, aneṣrani, lḥayawan, aɛdaw n Ṛebbi, lmulḥid, win ur yettamnen ara akk taxelqit n Ṛebbi, sfayden, sɛan ciṭuḥ n wamur n ṛṛeḥma-agi n Ṛebbi ɛezza wa jella, deg ugeffur, deg l'oxygène, deg umɛic, deg lehna, et cetera. Ṛṛeḥman, d yiwet n ṛṛeḥma teḍla-d akk ɣef txelqit. Ṛṛaḥim, c'est pas donné à n'importe qui. Ur tettunefk ara i menwala. Iwumi? Ala wid-nni iɛebden Ṛebbi s ṣṣfa d nniya. Ala wid-nni d ṣṣeḥ yeddan deg ubrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ala d ṣṣeḥ wid iɛetben, ẓẓullen, uẓamen, xedmen ddeɛwa, neccren awal n Ṛebbi, qeɛden iman-nsen, xedmen ṣṣadaqa, ḍuɛen lwaldin, ṛebban-d dderya aḥsen terbiya, tedduḍ ar zdat deg afɛal lxir, ur nezmir ara ad t-id-nemmeslay agejdur. Awi-d uɣalen tixedmen. Wigad-agini, yawm lqiyama, sɛan ṛṛeḥma-nsen spéciale ɣur Ṛebbi ɛezza wa jell. Mebla lḥisab, mebla lɛiqab. Wigad-agi umi isemma Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ahlullahi wa xaṣṣatuh. D wid yumnen s Ṛebbi subḥanahu, liman iṣeḥḥan. Mačči liman iṭrafiki. Liman iṣeḥḥan. Parce que liman yaqtaḍi. D acu-t liman ay atmaten? Qqaren-aɣ-d imusnawen neɣ lɛulama, qqaren-aɣ-d liman tasdiqun bil qalbi. Ilaq ad yili yeẓẓa zdaxel n wul-iw d wallaɣ-iw. Wa qawlun bil lisan, ilaq ad t-id-iniɣ avec, ad t-id-iniɣ s la fierté. Je suis fier d'être musulman. D ṣṣeḥ d lmumen, nekkini je suis fier, ur k-yeɛǧib ara lḥal, awer k-yeɛǧeb. Nekk d ineslem, nekk ad ẓalleɣ ɛinani, nekk ad ɛebdeɣ Ṛebbi ɛinani, ruḥeɣ ɣer Fransa d ineslem i lliɣ, ruḥeɣ ɣer Marikan d ineslem i lliɣ, qqimeɣ di Lezzayer d ineslem i lliɣ. Ur zmireɣ ara ad kkseɣ tineslemt-inu, c'est l'identité-inu, c'est l'image-inu. Après ad xedmeɣ s teqbaylit, s taɛrabt, s tefransist, s teglizit, winna c'est autre chose. Winna ɛla ḥsab ḍḍuruf n ddunit, winna d ayen nniḍen. Mais la personnalité-nni-inu, anda ddiɣ tedda. Ttuɣaleɣ ara tata. Ma lliɣ gar imẓulla ad ẓalleɣ, ma lliɣ gar wid isessen ccrab ad sɛuɣ yiwet n ccrab. Wagi isem-is di ddin-nneɣ, yeɛni semḥet-iyi, isem-is l'hypocrisie, nnifaq. Wa lmunafaq, ẓran akk d acu, la majorité ẓran akk belli nnifaq yeddipasi lkufr akkin. Xersum lkafir yufeɣ-ak-d ɛinani. ṭayṭay, nekk d akafriw, nekk d kda. Mi yewɛer win nniḍen, yettẓalla yid-k. Tedafeḍ rrif-ik di tẓallit. Ugaden iweɛren. Yezmer-asen Ṛebbi. Donc, ṛṛaḥim-agi fi d-nettmeslay akkagi, txuṣṣ kan wigad-agi fi d, la minorité-agi, ciṭuḥ-agi i yellan akkagi, d wigad-agi kan i teɛna ass azekka, yawm lqiyama. Maliki yawmi ddin. Yawm lqiyama, isem-is yawm ddin. Yenna-yak-d Ṛebbi ɛezza wa jalla di tsuṛt nniḍen: ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. إياك نعبد وإياك نستعين. Lɛibada-agi, aytmaten, urǧin teqqim kan di snat terkaɛtin neɣ d rebɛa terkaɛtin i txedmeḍ ay amdan chaque jour. Non. Taẓallit-ik ḥwaǧeɣ ad tt-waliɣ di berra. Dagi aql-aɣ biḥemdillahi taɛala, aql-aɣ akk d imẓulla, aql-aɣ akk d aytmaten, mi gar di lǧameɛ, nečča ciṭ n seksu dihin am aytmaten, am ṛṛeḥma Ṛebbi. Mi nerkeb sagi-nni, transport, par exemple, s ubara Ɛeẓẓugen. Ma yella, par exemple, ɛeddaɣ-d sihin en famille. Ma yella, par exemple, ɣlin-iyi yidrimen deg ubrid, par exemple. Yeɣli-yi ddheb, yeɣli-yi wissen d acu-t, d adrim, d imelyaṛen, d ddhubat, d ayen yebɣun yili. D acu k-d-yenna mbeɛd? Est-ce que d ṣṣeḥ nettẓalla akken neɣ xaṭi? Tura ma d ṣṣeḥ nettẓalla akkenni, wellah ma ugadeɣ-k. Au contraire, d laman. Ad twenseɣ. Ur ttagadeɣ ara di gma, wellah ma zemreɣ ad agadeɣ di gma. Ineslem iṣeḥḥan ur ixeddeɛ ara. Ineslem iṣeḥḥan ur k-ixeddeɛ ara. D lekdeb. Impossible. Ineslem iṣeḥḥan ixeddem d Ṛebbi cbiṭ tigi. Yezmer yiwen ad k-d-yefk la façade. Din akk i truḥ lumma. Ad k-id-yefk la façade, nekkni nesɛa les sentiments, nettamen s Ṛebbi, nettamen s nnbi, nettagad Ṛebbi, et cetera. Tzemreḍ ad yi-tkelxeḍ nekkini. Peut-être ad yi-tkelxeḍ. Tkelxeḍ wa. I wihi? Nekk ad yi-tkelxeḍ, normal, nekk ad yi-tkelxeḍ. Programmé ɣer ccɣel-agi. Mais bab-ik igenwan ur zmireḍ ara ad s-tkelxeḍ. Donc, lmumen yettwaraqab, yettwaɛassa s lkamirat n Sidi Ṛebbi. Lmumen iṣeḥḥan ur yeḥwaǧ ara ad s-txedmeḍ lkamira de surveillance mi ara yekcem la banque, neɣ ad yekcem lǧameɛ, neɣ ad yekcem ɣer beɛḍ imeḍqan akkagini sensible, par exemple. Yella deg-s wedrim. Neɣ ad txedmeḍ, par exemple, rradar deg ubrid, par exemple, deg ubaraj. Parce que ineslem iṣeḥḥan, yeḥwaǧ ara akk ccɣel am wagi. Yeprogramme. Dayen, il était programmé f ccɣel-agi, dayen. Ur zmireɣ ara ad akreɣ. Sers-iyi-d ddunya wa ma fiha, xdem-iyi-d lkamira, neɣ ad txeddem lkamira, nekk ur teɛna ara temsalt, nekk ttagadeɣ Ṛebbi. Ayen i d-ḥella tagi. Ur zmireɣ ara ad akreɣ. Ma tɛawzeḍ, wellah ma zemreɣ ad akreɣ asbaḍ di lǧameɛ, abeɛda di lǧameɛ. Ur zmireɣ ara ad skiddbeɣ. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ ayen akk iḥerrem Ṛebbi, ayen akk n dir akk yeffeɣ berra i lqanun, ur t-xeddmeɣ ara nekkini. Insan ḥaḍari. Iɣerbiyen semman-as amdan civilisé. Ihi, la civilisation-agi tewweḍ-aɣ-id 15 n lqern-agi ɣer tura yid-sen. La civilisation, ma nezmer ad d-nini, la civilisation iṣeḥḥan, neɣ taɣerma i s-neqqar s teqbaylit, neɣ lḥaḍara, nekkni tewweḍ-aɣ-id asmi lɛibad msakit leḥḥun ɣef lewsex, ṣenɛen-d isebbaḍen yesɛan 50 centimètres. Bla ma nenna-d anda. Asmi lḥaḍarat nniḍen ttɛicent lǧahiliya, nekkni s inselmen nettɛic lḥaḍara. Wa ttarix sayyid al-adilla. Annabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yebna lḥaḍara. Yebna la civilisation di Lmadina Lmunawwara. Yebna-tt. Yebna lǧameɛ, lǧameɛ-nni yexdem le rôle-is. Donc, yeggra-d ay inselmen ad nessufeɣ le rôle n lǧameɛ d le rôle n tẓallit ɣer berra. Mačči d berra ad d-nawi ar daxel. Parce que di berra, ad nekcem ar lqahwa, nsel i lɣiba u nnamima. La plupart du temps, ad nsel i lɣiba u nnamima. 80% lehdur idawaren di leqhawi, idawaren di berra, illa ma raḥima Rebbi. Llan wid yettaggaden Rebbi, anda teddiḍ llan, Meɛna la plupart, neɣ la majorité n wawal i ddawaren di berra, d awal werǧin yeqqen ɣer wayen i d-yenna Rebbi subḥanahu wa taɛala, neɣ ɣer tneslemt. Deg-s lɣiba, deg-s heddren ɣef leɛraḍ n medden, deg-s heddren ɣef nnif n medden, deg-s. Kul ad d-yeffeɣ wayen yellan deg wulawen, ad tendeh tmest ula deg wakal. D Rebbi i yeṣṣren. لحكمة يعلمها. Donc, lehdur-nni ddawaren akken di radio trottoir, i d-tekcem ɣer dagi. Acu i yeddawaren dagi? Yenna-d Rebbi, yenna-d Nnbi, yexdem Nnbi, yexdem Rebbi ɛezza wa jalla, d wagi ara nsufeɣ ɣer berra. Wama flan yenɣa, flan yuker, flan ad iruḥ ass n ssebt, flan ad iruḥ ass n lḥedd, flan yexdem akka, flan yeḍra akka, yeḍra akka, wa yenɣa wa, wa yexdem wa, ur d-keččmen ara lǧameɛ. Mais, nekkni d atmaten, nekkni nusa-d Rebbi ɣef ttrebga, nekkni akka, wigi d ara nsufeɣ ɣer berra. Donc, d wagi d lǧameɛ ara tawiḍ, le rôle, neqqar s teqbaylit ammud, d ammud n lǧameɛ ara tawiḍ ɣer berra. Yessed d'ailleurs, ma awal ammud, ẓẓay, yesɛa le rôle meqqer. Axi wa Rebbi d ubrid n lewqama, d ubrid n ddama, axi s Rebbi dunya wal axira. Sya ddurt di ddunit ḥya Rebbi ɛezza wa jalla, nezmer ad d-nemmeslay, ad d-nessefruri akken iwata di tsuret-agi-nni yesɛan azal meqqer. Bi'idni Llahi taɛala, d ayen ara d-yernun lxir d lbaraka, d ayen ara d-yernun tagmat d lemḥibba, d ayen ara d-yernun ddwa i wulawen. Nniɣ-d awal-iw, ma weqmeɣ sɣur Rebbi weḥd-s, ma ccḍeɣ, astaɣfir Llah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يعطيكم الصحة.